Sibulise ke mbukeli siphinde sikwamkele ku SABC likhaya sikubulele futhi ngokuhlala nathi okanti ngoku masijonge kweli inqaku. Isebe lezemicimbi ekhaya likhumbuza uluntu malunga nokubhalisa imitshato yesintu okanti ubhaliso lolu hlobo lomanyano luyavala ngomhla wama-31 ku-August kusukela ngoSeptemba ka-2024 okanti ukuncokola ukuba oku kuthetha ntoni sincokola nengcali yezomthetho umhlekazi Mpumelelo Bond Nyoka. Sikubulise mhlekazi uNyoka sikwamkele ku SABC likhaya. Masiqale apha ke mhlekazi ukuba mhlawumbi yintoni umahluko phakathi kwe-customary marriage futhi ihluke njani kwi-civil marriage? Enkosi kakhulu umsasazi, thank you ngonimema uxolo ungakwazi ukubona ngenxa ye-difficulties uqala lapho. Okokuqala i-customary marriage yohlukile ku-civil marriage nge-nature yomshado, otherwise equal in terms of the law. Section 9 subsection 3 we-constitution yethu ku-Bill of Rights uthi everyone equal in terms of the law, including akuzubakho unfair discrimination on the basis of marital status. So zenzo zalingana ezo zinto. I-civil marriage in the same elements njenge-customary law except for its differentiation there and there. I-core agreements, i-core into ezivumelana ngazo kakhulu ile aba bantu xa betshata funeke baba kwi-age ethile above 18 years, and number 2 funeke kubekho i-consent, imvumelwano between the parties. Ungakhange ube umuntu inyanzelwe okanye kwenziwe undue influence awuvumelane kuloo nto. Injalo kwi-civil marriage, injalo customary marriage. And then umtshato lona funeka uba umuntu akakho valid in that sense. And then umahluko customary marriage is that funeke kubekho ngoku in terms of the customary law i-pre-negotiations nelobola ezawukwenziwa zingene ibe i-valid ke ngoku. All umtshato funeka aregistarishwe. I-civil marriage can be income to property or out of income to property. I-customary marriage yona automatically iba income to property unless abantu bangene kwi-contract, pre-antenuptial contract ndoba sifuna i-property regulate ngendlela ethile. Kwi-civil marriage akunako ukuthatha omnye umuntu wesibini. Kwi-customary marriage nako ukuthatha i-partner yesibini, but with the informed consent of the first partner, and the court must approve a property arrangement regarding loan. So the equal status, same dignity, njalo njalo. We understand? Noba uyadivorsa, funeka uyadivorsa ungayi-divorce court ubonakalise the common ground uba umtshato ufile ngendlela avuka ngayo, both marriages. So the equal except for uba le ine-customary element enye ine-civil nto ayikho umtshato ubhetere kunomnye. Uba uzawuthatha omnye umuntu kwi-customary marriage, i-informed consent of the other party wives must be khona. Ibe informed, ungathiwa hayi sibona umuntu ongeniswa phaa, funeka ube ube informed i-consequence zalo muntu ungenayo. If it's not informed consequences lo mtshato wesibini wesiXhosa or wesiZulu or customary awuzurecognize ngenxa yaloo nto. So andazi uba ndizikhavarishile both ezinto. Uyavakala mhlekazi uNyoka, kodwa ke ndiyafuna mhlawumbi ngoba ke xa sesicinga ngomtshato wesintu ezilalini mhlawumbi ke apha kuthi emaXhoseni umuntu uyatyiswe utsiki kulotyolwe ahlale emveni kecango ancintyiswe ikhethemiya kuye kuthiwe ke mhlawumbi izinyanya ziyamamkela ekhaya. Mhlawumbi ke ngokubaluleke ngantoni ukuba abantu abatshate ngokwesintu bayokubhalisela kwisebe lezemicimbi yekhaya? Exactly. Kukho lo mahluko, kukhona i-customary marriage, bekho the recognized customary marriage. I-recognized customary marriage le uba abantu funeke bavumelane babayatshata, kubekho i-witnesses both kwicala lomtshakazi nenkosikazi, ibekho ke ngoku i-registarish lo mtshato, ibekho i-certificate, uyaqonda? And official form B1 1699 wase-Home Affairs as proof butshatile. If uthathile umuntu wafaka njengugwaleni ingathi customary marriage, but ayiyo-recognized customary marriage because section 213 subsection 3 we-constitution uthi nangona i-customary law iza kurecognizwa funeka ibe in terms of the law and the constitution. So ungahlala umfaka umuntu engugwaleni ungakhange uzenze ezinye izinto ayo-recognized customary marriage. That is why ke ngokuthiwa mazonke must be registered by i-31st kaJuly noba zenzeke before i-act iqala i-Recognition of Customary Marriages Act of November 2000 izani phambili izoziregistasha Home Affairs
uyaqonda, but funeke zize i-witness icala lomtshakazi necala lomyeni and ziphe Home Affairs official form ubonakalisa uba likhona i-consent. So uba benenze into engumgumgedle emaXhoseni funeke niyenze kakuhle ngoku, otherwise akho recognize lo mtshato. Uyavakala Mhlekazi uNyoka. Ngoku ndiyafuna ngoba siyabona into yoba abo babini bathe ke mhlawumbi bazimanya ngeqhina lomtshato. Kuye kufuneke ngakumbi ke ngokwesintu kuye kufuneke into yoba ibe kanti baya ke eHome Affairs at least ke mhlawumbi emva kwenyanga ezintathu. At least that is the period. Mhlawumbi ke ngoku kwenzeka ntoni xa umuntu ethe wasilela ingakumbi ke xa sijonge i-31st kaAugust le ibe kanti sijonge kuyo ngoku. Ndiyawuthanda lo mbuzo. I-Recognition of Customary Marriages Act, even if lo mtshato ko-registered usa-remaina legally valid, le extension yange-31st August ayoyoqala. Yaqala ngoDisemba 2010. Yaphinda ngoSeptember 2024 yesithathu le yazi mosithina sinjani noba funeka uyorenew i-driver's license yagqitha ixesha uphinde uyibhatale i-penalty andithi ke ndikhuthaza abantu barelaxe for i-31st ka-August uzawuremaina evalid kodwa ke iingxaki zizawuba zezi kuzawuba nzima ngokuba uprove lo mtshato uba ulanto uvalid because ukuproduce i-certificate sakho igxotha naba bantu bathi hayi esonkosikazi kamva le soze ukamva thatha into nje uzovela ithi inkosikazi akayitshati nokamva uthuze mna. Number 2, naxa usiya elanto kwinto zebhanka kufuna i-proof of marriage okanye abantu bathi hayi wena akutshatanga ilanto awutshatanga nalo mntu i-provider i-proof kukho i-case ekhoyo ngokusanti udecide eKapa usisi kuthathwe into zakhe wathi nditshate in terms of customary union but she could not produce that marriage certificate ebezaba key akwazi uba into ezipha endlini ngezabo nomyeni because income to property automatically unless there's a contract ethi angeni income to property. So it doesn't mean ayikho valid, it will remain valid. Abantu bamangasileleke ngenxa yaloo nto leyo because iyenzakala the more kuba kwi-delays kosele kumuntu ngoku funeka i-marriage certificate funeka wenze i-affidavit ne-proof utshatile funeka ungcwabile ngoku imali ziphumile inconvenience leyo. Siyayazi Mhlekazi uNyoka into yoba kunamagama ke kuthiwe abantu ngabafazi bephepha into ezinjalo akakhona namagama atshoyo kuthiwa hayi wena ungumfazi wephepha. Mhlawumbi ke ngoku ukubhalisela umtshato kubaluleke ngantoni ingakumbi ke kumgaqo-siseko? Kunyanzelekile uba xa usenza into enokwenza ne-legality ibe khona i-proof yaloo nto ubuthenga imoto nobuthenga ifowuni iba khona into ebhaliwe as proof yaloo nto avoid ilanto i-confusion about that. Umtshato wesiXhosa nomtshato wesilungu ziyalingana. The fact that when it's registered yenzela lula uba uthi na-certificate isuke nale perception uba suka umayine lo mtshato lo we-customary marriage nto akhona certificate up. So are all equal after 27 April 1994. I-Constitution yenza loo nto leyo. Muslim marriages, customary marriages, all those marriages are equal to the one that was recognized even before sifike ku-27 April 1994. La mindset funeka sibe nayo siziyeke into zomtshato wesiphepha. Laa nto lo mntu uhleli phi emaXhoseni ongekabi nayo i-certificate uyafana nomnye umuntu kodwa kuzawuba nzima iprove uba le nto ayingene kuyo ngomtshato. Uyabona ngoku sacolonize umsasazo, let's be blunt. I-requirements ezifunwayo ngoku ngengezesixhozo ngezi ze-colonizers zethu ezithi you must have i-registration ubekho nathi proof utshatile yonke loo nto leyo izange manqona ke uthetha ngawo. I-lobola agreement if necessary bebekhona mayibe khona but ayikho obligatory. Yenza ke nayo loo nto uba ayibosibasi ayo-fake lo mtshato nantsi ilobola agreement nantsi ne-receipt endiyayifumanayo eHome Affairs uba ndiaplashele laa form nanku ke ne-certificate zii-proof ezo ezirikhohlwa intoni yi-post colonial rule lesikuyo. Otherwise andifuni umuntu ohleli phi emaXhoseni aqoma njengoba nditshatile nje norhadebe wam endimthandayo uyabona opheka kamandi anditshatanga naye no utshatile naye cha zizirecommends ze-after ufika kwa-Jan van Riebeeck ka-1652 ulegal
cha ke sawufuneka sicomply sabuyile umva ngoku funeka sicomply nomthetho for convenience enkosi umsasazi masi nje ukuqukumbela Mhlekazi uNyoka masithethe ngamafa sithethe ke mhlawumbe ngokuqhawuka komtshato sithethe futhi ngokwahlulwa kwezinto phakathi kwesibini esitshatileyo okanye ke mhlawumbe xa othe omnye wabhubha kwenzeka njani xa ke mhlawumbe ibike kanti umtshato uye wabhaliswa naxa umtshato ubethe ke mhlawumbe akabhaliswa yeah clear nje babentshilo umtshato customary marriage on the same consequences in a civil marriage even itshate income property yonke into niyishare 50-50 unless nibe ne-contract anti-nuptial contract ethi ezinto azungena ku-income to property so ikhi uba utshate i-customary marriage unayo na i-anti-nuptial contract ethi into ethile azungena kulaa mbiza esisherayo kuthi uyaqonda anso into iyafana ke ne-civil marriage if kodwa nalo contract hamba ngaloo ndlela if kukho i-will ningakhanenzi anti-nuptial contract la will is going to be superseded by the fact that nitshate income to property ningakhange nenze anti-nuptial contract because kodwa kuye kwenziwa la will to apply only to 50% wakho so to speak because into ebalulekileyo uba nitshate income to property ngoku noba i-customary union ungenza i-will izawurelate only to your portion of your 50%. You understand the unless then they anti-nuptial contract, then when the will regarding land on it when desire income to property. I hope you are a lot. Ivakele kakuhle ivakala kakuhle Mhlekazi. So okay, law of inheritance is apply. But when the will is applied kulento uthi mayingangene phakathi umnqono wakho wenzeke nje ke will yakho. Kodwa bakuyenza nge-will kuzohlulwa as if akho will income to property uba uyaspend fumana 50% of the share ne-50% yakho or ne-25% of the child share into ezicomplicated nje noncane ucomplicator kwakusasa but into enjalo leyo as if umtshato wesilungu iyavakala ityiwa emngqushweni msakazi ivakala kakuhle ityiwa emngqushweni Mhlekazi uNyoka ndiyayithanda itolika yasemali iyathanda ukutsho xa icela idate iyavakala ityiwa emngqushweni witness ndiyivile iyavakala Mhlekazi uNyoka otherwise ngoku masibambe ngazo zozibini sibulele ngokwenza ixesha lokubuncokole nathi ngale ntsasa siyabulela sithe inkosi sibamba ngazo zozibini